بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана Якъуби дийцар хьахор ду вай, Къуръан чохь Дала вайна даийтина долу дийцар ду иза, Якъуби, Юсуфи дийцар ду-кх иза. Ткъа сийлахьчу АллахӀ Дала, хаза дийцар ду иза, кхул хаза дерг дан а дац аьлла, Дала хьахдина ду иза, «نحن نقص عليك أحسن القصص» аьлла Дала, дийцар долачу хенахь, иштта доладелла цхьа а дийцар дац Къуръан чохь. ТӀаккха оцу дийцарца мел долу сурат дуьрсан, тӀаккха и ша мел долу сурат Юсуф аьлла, цуьнан цӀарца сурат ду, и сурат чохь, и мел долу дийцар дуьйцу, и жуз ца кхоччуша, и цхьа дийцар дуьйцу мел долу сурат ду. ТӀаккха иштта, цхьа муха цунах цхьа мел долу хӀума хьаха а деш, жима а, доккха а хӀума хьаха а деш, деана дийцар дан а дац Къуръан чохь. ТӀаккха иза Ибнул Къаййимса оцу цхьана сурат чохь 1000 сов пайда бу аьлла, хьаха а дина цо, дийца жайнаш яздина цхьаболчара, цу чохь болуш болу пайданаш буьйцу. Цунах вай доцца хьахор ду, тӀаккха и дийцар ша, иштта цхьа, шен мел долу хӀуманца Къуръан оцу сурат чохь долуш ду, шена и дийцар, цо, масалан, переводца иза деша хьа а, и досконально мел долу хӀума хьаха а деш, и дийцар Къуръан чохь деана ду, и сурат Юсуф чохь. И шена деша луучо доьшур ду, амма вай иштта цхьа тӀехула хьахор ду иза, и вайна хьаэца безаш болу пайда хьаоьцуш, цу юкъахь долуш долу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха и дийцар, и деза хӀунда ду аьлла Ӏеламнаха хьахдича, иза хаза хӀунда ду аьлла хьахдича, и дийцар чохь цхьа муха цунах массо а хьолаш хьахдина боху Дала оцу дийцар чохь, къел хьахдина, ахча хилар хьахдина, лай хилар хьахдина, паргӀат хилар хьахдина, набахти чохь хьахдина, набахти чуьра аравалар, и тӀигал дуьйлуш долу хьолаш дац, и хьолаш дукха тӀигал дуьйлуш, и цундела и цхьа муха олу цунах, чӀогӀа интересно дийцар ду иза. И цу чохь тайп-тайпана оцу цхьана Юсуфан хилла долу хьолаш. ТӀаккха цкъа хьалха жима волчу хенахь, паргӀат хилла иза, цул тӀаьхьа лай хилла цунах. Цул тӀаьхьа лай хиллачул тӀаьхьа, лайшна тӀе гӀоттина жима хьалаайвелла иза, цул тӀаьхьа чувуьллина иза, чувуьллинчул тӀаьхьа юкъа араваьлла, араваьллачул тӀаьхьа эла хилла иза. ТӀаккха, иштта хьолаш чӀогӀа хийцалаш долу дела, цунах Дала хаза дийцар ду аьлла хьахдина иза. ТӀаккха вай доцца иза хьахдича Юсуфи дийцар дӀадолалла цуьнан гӀангарца. Цуьнан гӀенахьа, гӀан гина, жима волчу хенахьа, и вай яра, масалан, ИбрахӀим вийцар вай, ИбрахӀим вийцинчул тӀаьхьа Якъуб вийцуш ву вай, хӀунда аьлча, Якъуба, цуьнан и гур герга ву-кх иза Исхьакъ ву, Исхьакъ дӀаваьллачул тӀаьхьа, Исхьакъи дийцарш дац Къуръан чохь, амма Якъуби дийцар иштта цхьа билггал дийцар хьахдина дац, Юсуфица хьахвар воцург. И тӀаккха и Якъуби кӀант ву, тӀаккха ИбрахӀими, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, Юсуфах лаьцна хеттича шега, «الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم», аьлла-кх цо. Иза виъ да ву цо цунна хьахвинарг, то есть аль-Карим боху комаьрша бохург ду Ӏарбу маттахь, иза цунна хастийна-кх цо иза. Юсуфа, комаьрша а ву, комаьршачун кӀант ву, комаьршачун кӀент кӀант ву, комаьршачун кӀент кӀент кӀант ву аьлла-кх цо. Иза ИбрахӀими, Исхьакъи, Якъуби, Юсуфи, виълогӀа кӀант ву-кх иза ИбрахӀими, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисаш чу хьахдина иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала, зийна Юсуф аьлла цо. Собаре чекх а ваьлла иза, шена и тӀеӀоттаделлехьа, шена хьа а веана, цхьаммо неӀ хьайиллинехь, аравала набахти чуьра аьлла, шена цхьаъ тӀевеанехьа, ша ведда ара иккхина хӀара вара цу чуьра аьлла. Юсуф ара ма ца ваьлла шега аравала аьлча. ТӀаккха цо дӀа а гӀой, оцу зударшца йист яккха, шен бехк тӀе кхоьллина, шен цӀе тӀе, харц цӀе тӀе кхоьллина, ша шен зулам дина долу зударшца йист яккха, цул тӀаьхьа ша аравер ву ала аьлла, ара ца ваьлла шега набахти чуьра. Делан Элчано иза чӀогӀа испытание йолу дела, иза Юсуф цу тӀехь дика чекхваьлла, Делан Элчано го а гойтуш, шена и тӀеӀоттаделлехь ша цу чуьра шега иза аравала аьллехь, дукха сиха аравер ву ша цу чуьра аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунаха, Юсуфа Дала хаза вийцина, Дала сифат делла хилла цунна, чӀогӀа хаза куц делла хилла цунна, и тӀаккха Дала хьахбина пайхамаршах пайхамар ву иза, цунаха, цунна цӀарах сурат ду, вай ма-аллари, тӀаккха цунна дийцар хаза а ду. И цунна гӀан гар царна дӀадоладелла цунна дийцар, цунна гӀан гина шена седарчий, беттазой, малхой шена сужуд деш, أحد عشر كوكبا аьлла, цо 11 седий, беттазий, малхий шена сужуд деш гина шена, хӀай сан да аьлла хеттича Якъубо, и вайшинна юкъахь диталахь иза, цхьаьнгге дӀа ма дийцалахь иза, вежаршка дӀадийцахь, цара хьоьца хьогӀ лоцур ю хьуна аьлла. Уьш кхетар бу хьуна, и хӀун бохург ду, тӀаккха цунах цара хьоьца хьогӀ лоцур ю хьуна аьлла Якъуба цуьнга. ТӀаккха и хьагӀнах ларле аьлла-кх цо цуьнга. Амма иза цо дийцича а, ца дийцича а, цара цуьнца цунна тешам-бехк бина, и цуьнца хьогӀ лаьцна уьш хилла, и тӀаккха и цара Къуръан чохь оцу сурат юкъахь догӀу иза, цара вай дена, вай да галваьлла, цо Юсуф цунна чӀогӀа дукха веза, тӀаккха вай а оккхул хилла бевлла, баккхий а болуш, вайх цхьа пайда хьа а болуш, вай дуккха а болушехьа, Юсуфий цунна ваший цхьана зудчун хилла бераш, важа 10 ваша цхьана зудчун хилла. И цунна родной вежарий ца хилла, цунна дена бина вежарий хилла уьш. И цунах шина зудчух хилла, Юсуфий, цунна ваший шиъ хилла, яра шиъ ваша 10 хилла. Цхьана зудчух. И цунах цара аьлла-кх, и Юсуф чӀогӀа дукха веза цунна, вай а цхьаъ дан деза аьлла вовшаха дага а бевлла, вовшах дага а бевлла, цара и Юсуфин тешам-бехк бан дагадеана-кх царна. И тӀаккха и Ӏеламчу наха олу, шен берашца нийсо ца лелаяр бахьанашах бахьана ду иза аьлла. Иза дукхах везий гайта дезаш дац боху дас шен берашах цхьаъ дукхах везий. И цунаха царна юкъахь цу хӀуманна тӀехула хьагӀ йолаелла йиш ю боху, и хьагӀ йолаеллачул тӀаьхьа цунах зе хьадала йиш ю боху, и оха дийцар юкъахь иза вайн ма-гарри, цара оцунна тӀехула дӀадоладелла ду иза. Амма Ӏеламчу наха олу, и ша мел дерг а Дала гӀиттина къадарш ду уьш, Дала нисдина хьолаш ду уьш, масалан, цара иза меттахь и хьогӀ а йина, цара и хьогӀ а йина, иза цара дӀа ца кхуьйсинехь, цу колодец чу ца кхуьйсинехь, вукхара иза дӀа оьцур вацара, вукхарна иза карор вацара, вукхарна кара ца винехь, оцу паччахьо иза дӀа оьцур вацара, оцу паччахьо иза дӀа ца эццехь, цунах лай хир вацара, и лай и цунах ца хиллехь, и набахти чу вулур вацара, и набахти чу ца виллинехь, цунах эла хир вацара, и иштта мел дерг а цунаха, и ша мел дерг а АллахӀ Дала яздина къадар хилла иза, иштта хила дезаш хилла-кх иза. И цунаха Ӏеламчу наха Дала иза яздина хилар билгал ду олу цу тӀехь. Амма и цул тӀаьхьа цара иза вовшах кхетта, оцу чу кхуьйсана, колодец чу кхуьйсана, вовшах шура йина цара, хӀун дий вай цунна аьлла. Вай дӀаваккха вай, я чу кхосса вай иза аьлла. ТӀаккха царна юкъе цхьаммо аьлла, воккхачо аьлла, шаьш илла-билла цунна цхьаъ дан гӀерташ делахь, ве ца вуьйш, чу кхосса, оцу чу кхуьйсинчул тӀаьхьа цхьаьна иза карор ву, цара иза дӀахьур ву аьлла. Иза ве план ца хилла церан. Вукхара цкъа дагабевлла уьш, амма ве ца вуьйш, дӀакхосса веза иза аьлла, дӀа а кхуьссина, цул тӀаьхьа цара цхьамма дӀа а вахана, ши дӀагӀур ву иза аьлла. Иштта план хилла церан. И цунаха Ӏеламчу наха олу, масалан, цара динарг а кӀезгох зе хьадала йиш йолуш ду хӀума ду, масалан, ша шиъ воши хӀума ду аша. Амма цхьа воши хӀума тӀеӀоттаелча, кӀезгох зе дегдан деза олу Ӏеламчу наха юкъера хьаоьций. ХӀунда аьлча иза ве йиш яра церан дӀакхосса, иза дӀакхоссар кӀезгох ду боху, вела, а вийначохь иза хиллехьа, уьш дакъазбевлла хир бара боху, навсегда. Уьш дакъазбевлла хир бара, церан юхабовла вариант хир яцара, церан тоба дан вариант хир яцара, уьш Юсуф царна къинтӀера ваьлла, уьш цхьаьна Ӏий а Ӏийна, уьш бусулба а болуш дӀабевлла. И тӀаккха Якъубо дуӀа дина царна, уьш юхабевлла, шайн къинах тоба а дина, дохко бевлла уьш. Амма цара иза вийна хиллехь, иза церан неӀ дӀаяьлла хир яра боху. И цунаха цара кӀезго и зе долуш долу хӀума дархьама, царна юкъахь цхьаъ мелла а хьекъал долуш хилархьама, уьш дакъазбовларх кӀелхьарбевлла боху Ӏеламчу наха. Уьш, вай ма-аллара, Дала Къуръан чу хьахбина асбат аьлла. Асбат Якъуби тӀаьхье ма яй, асбат, сибт бохург тайпанаш бохург ду иза. И царах хьадаьлла тайпанаш ду боху и 12 тайпа. Оцу Якъуби 12 кӀантах хьадаьлла долу 12 тайпа и асбатанаш ду боху. Къуръан чу хьахийна долу. И асбатанаш ду боху, амма оцу, и цуьнан вежарий, и цуьнан 10 ваша, и 11 ваша цуьнан шен родной верг цхьаьна, уьш элчанаш хиллай, ца хиллай, цу тӀехь йоккха разногласи ю. Уьш цхьаболчара элчанаш хилла боху царах, цул тӀаьхьа цара тоба а дина, уьш дохко бевллачул тӀаьхьа Дала элчанаш доссийна, шайн хӀора шен тоба а йолуш дӀабахана боху уьш, дӀакхайкхош, дин дӀакхайкхош. И цунах иза, ну, цхьа билггала вай дин чохь цхьа далил долуш деана хӀума дац, цхьаболчара Таврат чуьра хьаэцна информаци ю олу иза. Амма я иза опровергать деш, я подтверждать деш, я вай дин чохь еана цхьа информаци яц. Амма уьш хилча а, ца хилча а, вайна лууш дерг хӀун ду, амма и Бану Исраила оцу 12 кӀантах хьадаьлла хилар ду. То есть иза 100% ду. То есть и асбатанаш оцу хӀора кӀантах Юсуфа, Юсуфа вежарашаха 12 тоба хьаяьлла, 12 тоба хьаяьлла, цараха и асбаташ хилла Бану Исраил. Бану Исраил мел дика царах хьадаьлла ду, оцу Якъуба тӀаьхьенах хьадаьлла ду. Оцу 12 кӀантах хьадаьлла ду. ТӀаккха цара иза цу чу вахьа а ваьхна, чу кхуьссина, чу кхуьссинчул тӀаьхьа иза цу чуьра цхьа тӀехъяьлла йоьдучу машено хьаэцна, говрано хьаэцна, и караван хилла цига тӀехъяьлла дӀайоьдуш. И цара чу ведар чу а кхуьссина, ведар чу а кхуьссина, хьалдоьккхича Юсуф цу чу хьалаваьлла оцу ведар чу. ТӀаккха иза цара кхаъ баьккхина, вайна хаза кӀант карийна аьлла, цара шайн оцу юкъе, товар юкъе дӀа юкъе вахийтина, иза шаьш базар дӀа ма кхаьчча, Египте шаьш базар, иза Шамехь хилла бу, вайн ма хаъара, Шамехь хилла. ТӀаккха уьш шаьш Египте хьа ма баьхкинехь, базар дӀавуьйхкина цара. Вайна ма хаъара, Египтера цхьа беркат ду-кх хьадуьйцуш, массо а меттехь, массо а дийцар юкъахь. И тӀаккха цунаха иза цара хьа а веана, Мисрахь дӀавуьйхкина, Мисрара элана дӀавуьйхкина цара. И эла паччахь ца хилла боху, Мисра эла паччахь хилла вац боху. Иштта цхьа министр санна иштта саг хилла боху, ши цхьа хӀума керахь долуш. Сельское хозяйство хилла цунна керахь, Аллаху аӀлам. Муьлхачу хӀуманна тӀехӀоттийна билгал дац, амма иштта цхьа нахана юкъахь таро йолуш, тӀаккха иштта цхьа Ӏазиз аьлла цӀе йолуш саг хилла-кх иза. Ӏазиз боху иштта цхьа муха цунах, цхьа нах вазош саг ву-кх иза. И саго иза, цара иза хьаэцна дӀавуьйхкина, цхьа бисаманин бахсин аьлла-кх Дала Къуръан чохь, цхьа кӀеззиг долуш долу ахчанах дӀавуьйхкина иза, цхьа масийтта дирхӀамах дӀавуьйхкина иза, иза элча волушехь. ТӀаккха цунаха Ӏелимаш наха олу, масалан, хьайна, хӀинца, масалан, цхьа товар ду хьоьгахьа, аслунгахь дӀадорка мегаш дац и товар. ХӀинца, масалан, иза элча дӀаворкуш ма яц и, лай ваккха йиш яц элчанах. ТӀаккха цунаха иза хӀун ду ца ховш, иза юьркича бехк бац боху саги. То есть цунна тӀе бехк бац, цу тӀера хьадеккхина цара иза. ХӀунда аьлча цара иза элча волушехь, иза ворка мегаш воцушехь, иза цӀена тӀаьхьенах волушехь, иза дӀавуьйхкина цара иза, и цунах лай вина цара. Элчанах лай вина цара. И цунах иза дан мегаш доцушехь хилла, и цундела, масалан, цхьанний, масалан, цхьа товар ду, иза мичара даьлла, цхьа лачкъийна хила мега иза, масалан, и дорка мегаш дац иза лачкъийна. Но цунна ца хаьа, цу духкахь цунна цхьа бехк бац боху. Иштта хьал ду. ТӀаккха цара иза Якъубигара иза хьавехар дуьйцу Къуръан чохьа, цо иза царна вала ца луушехьа, дӀа а велла, цо иза цаьрца шаьш ловза доьхуш дара, шаьш ловза доьхуш, шайца царна дӀавуьгур вара, оха тхо хьовса а хьовсур дара цуьнга, оха Ӏуналла дийр дара цунна, тхоьца вайтахьара аьлла, веха а вехна, ларлелаш, чӀогӀа ларвелаш, берзагӀа ларвелаш, борзо дӀавахьа мега шуна аьлла, жима хилар билгало ю кхузахьа, Юсуф жима хилла. Жима хилла, борз юхатолуш ца хилча, иза жима бер хилла-кх иза. И цунаха цо иза бохуш лаьттачехьа цара дӀавигна иза. Амма Ӏелимаш наха иштта ловза бахар цу тӀехь далил лоцу, масалан, самукъадаккха мегаш хилар, тӀаккха цара настабикъ аьлла цара. ГӀовшаха, хьалха мила волу хьовш, къовсалур дара тхо аьлла. Я, масалан, цхьа топ кхосса вуьйцуш хуьлийла иза, масалан, я цхьа пха кхосса Ӏама вуьйцуш хуьлийла иза. Иштта цхьа джихадана пайдехь долуш долу ловзарша баккхийчу нахана, боьрша нахана мегаш ду олу цара оха далил тӀе, оха тӀе хьа а оьций. Джихадана пайдехь долуш долу ловзарш дуй. ТӀаккха берашна муьлхха ловзарш мегаш ду, иза вайна хууш ду, амма хьарам доцург. Амма боьрша нахана, баккхийчу нахана иза тӀаман пайдехь дерг, цара цхьа пайда эца йиш йолуш шайн дегӀан пайдехь дерг, масалан, цхьа физически цхьа подготовка хила, иштта долу хӀума, то есть шен, масалан, хан яй водийла иза, масалан, цхьа как ловза воьдуш санна водийла иза, иштта меттехьа, масалан, боьрша наха иза леладан магара далил лоцу цара иза, уьш шаьш цига и ловза боьлхуш бу цара алар. ТӀаккха Ӏелимаш наха кхин цхьа хӀума олу, цара, масалан, цара йина йолу план муха хилла, дӀа а бахана цара, цо барзо дӀавиъна аьлла, вай хӀун дийр ду, цунна коч хьа а эцна, цхьа жима этӀа а йина, цу тӀе цӀий а Ӏанийна, и цара цу тӀе Ӏанийнарг цхьа краска хилла боху, цара цӀий ца хилла цара, цу тӀе Ӏанийнарг, цул тӀаьхьа дӀа а яхьна, цунна дӀалур ю вай иштта цунах, йиснарг яр ю аьлла, дац. И тӀаккха и цара аьшпаш буьттан цара. Аьшпаш буьттан цара. И аьшпаш боттар Ӏелимаш наха, масалан, ахь цхьа къа дахьа, и аьшпаш ботта безна церан, оцу аьшпаш тӀехьа дӀабаха а безна церан. Оцу аьшпаш тӀехьа дӀабаха а безна церан, хӀунда аьлча цара иза вайнаш дуьйна дӀа биттина бу и аьшпаш. Цул тӀаьхьа, масалан, Ӏелимаш наха олу, масалан, иза иггур боьха аьшпаша, массо а хенахь битта безаш берг бу боху. ХӀунда аьлча цара цхьа Ӏуза иза, цхьа Ӏуза, масалан, эш буьттан цара иза дӀавигина аьлла. И цул тӀаьхьа Юсуфу, масалан, Якъубу и тема хьан йола маца я, и царна юкъахь и къамел мел хуьлу эш битта беш ма хуьлу уьш. Юха а тӀаккха и дуьйцуш, масалан, иза цхьана дийнахь ала аьлла дӀадаьлла хир ма дац иза. И шена уггар дукха везаш волу кӀант, масалан, дӀавигар, цул тӀаьхьа цо цаьрга муха хилира, мичахь хилира, маца хилира, и мел долу хӀума хиттина хир ду, и цунаха и цхьа Ӏуза битта беш хилчам, иштта чӀогӀа а хир бацара, иза массо а хенахь битта беш берг иза боьха аьшпаш бу олий Ӏеламнаха хьахдо иза оцу хӀуманна юкъахь. Цул тӀаьхьа и цара дӀавихкина, и дӀавихкинчул тӀаьхьа и шен эли кӀант волчера, пайхамар кӀант волчера, шен паргӀат волчера лай хилла Юсуфах. Лай хилла, Дала зийна иза, оцу лайла тӀехь зийна иза. Иза лай хилла, амма ша лай хиллехьа а, и шен цӀеналла я ца йина цунна. Шен цӀеналла я ца йина, цунна дикалла я ца йина, и цу чохь а оцу элин, эла цӀено чу хьалакхиъна иза, хьалакхиъначул тӀаьхьа цу чохь болуш болу мел болу лай шена тӀехӀоттийна хилла боху иза. Оцу чохь бу, оцу паччахье болуш болу мел болу лай шена тӀехӀоттийна, цхьа мелла а хьал хийцаделла хилла боху. Цхьа хьал, обычный лай хилла, цул тӀаьхьа лайна шена тӀехӀоттийна хилла боху иза. И царна юкъахьа самый честный, уггар цӀена а лоруш хилла иза оцу лайшна юкъахь. Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала хьахдо, оцу Юсуф хилла ваьлла, воккха ма хиллехьа, оцу зудчунна везавелла хилла иза, оцу элан зудчунна везавелла хилла иза, и цо тӀекховдар хьахдо Дала Къуръан чохь оцу дийцар юкъахь. ТӀаккха и Юсуфа муха чекхваьлла, и хала йолуш йолу испытанеш ю боху Юсуфана тӀеӀиттаелларш. Уггар хьалха лай гӀуьттина иза. Лай ваьлча адаманна хаа-кх мел хала ду, масалан, лай ваьлла, массо а хенахь шен паргӀат волчуьра лай валар мел хала ду. Иза Юсуфа чекхдехкина. Шен вежарш дӀавихкина иза. Шен дех хьабевлла болу вежарш дӀавихкина иза. ДӀакхуьссина иза ала мегар ду-кх. Шен цӀера ваьлла иза, махкара ваьлла иза, дӀакхуьссина, цхьа а агӀо йоцуш, цхьа а накъост воцуш висина иза. Цул тӀаьхьа дӀавихкина иза базарахь. Цул тӀаьхьа лай хилла цунах. И тӀаккха цул тӀаьхьа лай хиллачул тӀаьхьа, и цу метте дӀатара а велла, дӀа Ӏий а Ӏийна, уже воккха хилла ваьллачул тӀаьхьа, Дала зийна иза уггар хала йолуш йолу испытани тӀаьхьа, зударшна тӀаьхьа зийна иза. И зударшна тӀаьхьа вайн ма хаьа, иза жима ву, зуда ялийна вац, хаза лолвалш ву. ТӀаккха, масалан, окхунна тӀекхевдинарг элан зуда ю, хаза лелъялч ю, жима ю, тӀаккха и цул тӀаьхьа и цунна керахь ву иза. Оцу зудчун керахь ву иза. Шен мелло и неӀарш дӀа а къевлла, иза цу чухула паргӀат шен лелаш ма вай иза, масалан. И тӀаккха хӀунда чу вахана эр дац цуьнга цхьаммо, хӀунда араваьлла эр дац цуьнга цхьаммо, хоттур дац, и мел долла оцунна тӀекховда бахьанаш хилла боху цунна. Иза тӀекховда бахьанаш хилар сов, и зуда шена тӀекхевдинчул тӀаьхьа цунах ведда иза. Вада а ведда, юхаваьлла, боккха тӀом баьлла, цунна тӀера, цу тӀехьара, цу букъ тӀера хьалаьцна, и цу коч ятӀа а еш, ведда иза цунах. Ведда, и АллахӀ Дала и мел чӀогӀа чекхваьлла гойтина АллахӀ Дала оцу испытани тӀехь. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьадисехь хьаха ма дини иза, шена сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу, жима а волуша, шена зуда тӀекхевдинчул тӀаьхьа, «إني أخشى الله» аьлла волу жима саг ву аьлла-кх цо. Ша Делах кхераш ву, ша дийр дац иза аьлла, юхаваьлла волу жима саг ву аьлла цо. Иза цундела хала долу дела иза. Жима саг ву, шена зуда тӀекхевдинчул тӀаьхьа иза Делах кхераш аьлла юхаволу. И цундела вай Юсуфа аьлла иза: «معاذ الله» аьлла. «معاذ الله», АллахӀ Дала ларвойла со аьлла. Зинах АллахӀ Дала ларвойла со, «إنه ربي أحسن مثواي». АллахӀ Дала шена оццул шена, и ша оццул халчахь волушехьа, ша лай волушехьа, АллахӀ Дала шена ниӀмат дина аьлла цо. Ша дика тӀелаьцна шена делла долу ниӀмат шена ша керстанал дийр дац, ша муха дийр ду иза аьлла, «إنه لا يفلح الظالمون», зуламхоша цкъа а кӀелхьарбевр ма бац, уьш ша хӀаллакьхила ма бу аьлла цо. И цул тӀаьхьа цо неӀ хьа ма йиллинехь, цунах дӀаведда неӀ хьа ма йиллинехь, и эла лаьтташ карийна царна неӀарехь. И неӀарехь лаьтташ карийна, цул тӀаьхьа цунна суд дӀайолаелла, оцу меттехь цунна суд дӀайолаелла. Цунна шолгӀа испытание дӀайолаелла. Цо ох зина кӀелара хьа аравелар иза, цул тӀаьхьа цунна набахти тӀекхачара, набахти герга яхар испытание дӀайолаелла. И цул тӀаьхьа АллахӀан къинхетам царний оцу чохь болуш болу цхьана нахана иза ган а гина, оцу кхин болуш болу лайшна, я слугишна ган а гина, цара тешалла дина Юсуфана, Юсуфа оправдать вина. Юсуф оправдать вина, тӀаккха и оправдать винчехьа оцу паччахьо шен зудчун наказание хӀунда ца йина боху Ӏеламнаха. Цу тӀехь къамел ду дуккха. ТӀаккха, масалан, цо оцу шен зудчуьнга ма аьллий, Юсуфа уггар хьалха ши оцу судехьа, «هي راودتني عن نفسي» аьлла. Сан бехк бацара, иза яра суна тӀекхеттарг аьлла. ТӀаккха оцу церан оцу юкъахь болуш болу тешаша, теша а дина Юсуфа кӀелхьарваьккхина, и коч тӀехьара ятӀийна гуш хилла, тӀехьара ятӀур ма яц и тӀекхетта волу сагана, аьлла цара. ТӀекхетта сагана хьалхара ятӀар ма ятӀича. И цунах тӀехьара ятӀина хилахь Юсуфа, Юсуф цӀена вон аьлла, иза билгалдаьлла цу элан. Билгалдаьлла шен зудчо иза диний. Шен зудчо иза диний, цо хӀун аьлла цул тӀаьхьа, и «يوسف أعرض عن هذا», аьлла цо. «Юсуф, яра дӀадижаделахь», аьлла. Я къамел дӀакъайладаккхалахь. Юкъа кху чохь доьжург дӀакъайладаккхалахь, аьлла цо. Цо шен зудчуьнга: «واستغفري», аьлла цо. Хьо дохко а яьлла, юха яла, аьлла цо. Хьо ю галъяьлларг, ахь дина иза, аьлла. Иза аьллашехьа, цул тӀаьхьа Ӏаддитина цо и мел дерг. Я Юсуфана хӀума а ца дина цо, я зудчунна хӀума а ца дина цо. Цунна Юсуфана кхерам теснарг уггар хьалха мила ю? Я ас чӀогӀа Ӏазап дойтур ду цунна, я набахти чу волуьйтур ву аьлларг зуда ю. И цунах Ӏеламнаха билгалдоккху, и зуда цигахьа цхьа вес йолуш хилла. Или оцу къоман юкъахь вес йолуш зуда ю олу цхьаболу Ӏеламнаха. Къуртубис далийна и шен тафсир чухьа, и цу хӀумано оцу дийцаро гойту Миср ахӀланна цу хенахьа хилла долу хьал. Иза уггар хьалха боьршане ревность ца хилар гойту, аьлла цо. Боьршане ревность ца хилар гойту, хӀунда аьлча шен зуда кхечунна тӀекхойдина йолуш иза Ӏадитина цо, хӀума ца олуш. ШолгӀа делахьа, зударий тӀехойшина хилар гойту олу цо. Церан къоман юкъахь. Иза Къуртубис хьахдо шен тафсир чохь. Амма, масалан, цхьа мел ду Мисра ахӀланах ала йиш яц иза, амма цу хенахьа хилла оцу дийцаро гойтучу сифатех сифат ду-кх иза. И цул тӀаьхьа иза оцу меттехь дӀадирзина, иза дӀадирзинчул тӀаьхьа нахана юкъе гӀардаьлла иза. ГӀардаьллачул тӀаьхьа юьртахь болуш болу зударий дийца буьйлабелла, яра-м хьаьръяьлла, Ӏовдалъяьлла, шен лайна тӀекхойдина, иза везал хьаьръяьлла ю боху иза бохуша къамел динчул тӀаьхьа цо хӀун дина? Юсуф хьа а валийна. И зударий вахьа а ховшабина, цара меттиг кечйина, хӀоранний Ӏаж дӀа а белла, урс дӀа а делла, вахьа ховшийна цо, шен хаза Ӏаж цӀанош ша бегӀар бу шу аьлла. И цул тӀаьхьа Юсуфе чоь вала аьлла, чоь вала ма аьлла, уьш мел берш цецбевлла, иза хьагина хазахетта, цара и шайн Ӏаж цӀанош болчера шайн куьйгаш тӀе а бевлла, и куьйгаш этӀийна цара, оцу зударша. Я оцу меттехь аьлла цо цаьрга, юха а аьлла цо. Яра дара ша шуьга дийцинарг аьлла. Ша хьаьръяьлла яц шуна, просто яра ву, нахах тера воцуш яра ву аьлла цо. Цара а ма аьлли, яра малайка ду аьлла. Адам хила йиш йолуш дац иза, малайка ду аьлла цара. Иштта хаза адам хила йиш йолуш дац аьлла. И цунаха, цо царна дӀагойтина ша лелош дерг, то есть Ӏовдал хӀума доций. ТӀаккха я ша Ӏовдалъяьлла йоций. ТӀаккха и цул тӀаьхьа аьлла цо, цаьрга оцу меттехь а аьлла цо. Иза ас де боху цо, ца дахьа, иза юха а тӀаккха а чувуллур ву. Цунна Ӏазап дийр ду олу цо, цу меттехь а. ТӀаккха иза уже цул тӀаьхьа хила ма дай, цул тӀаьхьа уже чувуьллина иза. Цул тӀаьхьа оцу меттехь доӀа дина Юсуфо. ДоӀа дина Юсуфо: «Я АллахӀ, ерш сох гена багӀахь, ахь соьх ерш гена ца багӀахьа, со чӀогӀа галвер ву, суна ца лаьа хьуна яра дан», аьлла, АллахӀе хьаставелла иза. Суна ца лаьа, церан оцу боьхаллах гена ваккха ша, цу зударша фитнатах гена ваккха ша, шена набахти гӀолехь йогӀун оцу зударша аьлла, оцу фитан чу вузучул аьлла, цо ша шена хаьржина ю и набахти. Иза меттехь именно цо набахти аьлла, АллахӀ Дала цо муьлхха доӀа динехь кӀелхьарваккха йиш йолуш вара иза боху. Цо аьлла ду иза боху набахти еза шена. Набахти гӀолехь хета шена аьлла, кху фитнатах уьш чохь гена баха, со кхарах кӀелхьарваха, я со царна юкъера араваккха ала йиш йолуш вара иза, амма цо дина дерг и доӀа ду, тӀаккха АллахӀ Дала цунна فاستجاب له боху, АллахӀ Дала доӀан жоп а делла, набахти елла-кх цунна. И набахти елла иза, АллахӀ Дала оцу набахти царна зийна иза. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. АллахӀ хезаш а ву, мел долу гуш ву, хууш а ву, и цундела АллахӀ Дала кӀелхьарваьккхина оцу испытаниех. ТӀаккха цул тӀаьхьа и набахти чу вуьллина иза. Хьакъ доцуша зуламанцани. И зуламанцани вуьллина вуй хууш, иза вуллуш вуй хууш, чу вуьллина иза оцу элано. ТӀаккха иза набахти юха а хьахинарг, ФирӀавн Мусайга хьахинарг набахти яра, тӀаккха уггар хьалха ша набахти чу вуллур ву аьлла. Цул тӀаьхьа кхунна Юсуфан хьахинарг набахти Юсуфан чу вуьллина цара. ТӀаккха ИбрахӀим Мисрахь хьалаьцна, тӀаккха и Ӏеламнаха олу набахти Къуръан чохь Мисрахь бен хьахина яц олу. Мисрахь бен хьахина яц набахти Ӏазап. И цу хенахь дуьйна дахьа хилла ду иза олу царна юкъахь. ТӀаккха Шайхул-Ислам Ибн Таймияс аьлла: «المحبوس من حبس قلبه عن ربه», аьлла. «والمأسور من أسره هواه», аьлла. Ӏарбу маттахь хаза хуьлу цуьнан маьӀна, чу вуьллинарг ву хьуна аьлла цо, набахти чохь верг мила ву хьуна аьлча, боккъала а набахти чохь верг мила ву хьуна аьлча, АллахӀ Дала дог дӀакъевлларг ву аьлла цо. Дог дӀакъевлларг ву, шех гена ваьккхинарг ву аьлла. Иза цуьнан дог ду набахти чохь аьлла цо. набахти чу, дегӀ царна чу дуьллунарг вац, шун дог набахти чу дуьллунарг набахти чохь ву шуна, аьлла цо. Юха, кер ваханарг мила ву хьуна аьлча, аьлла цо. Кер ваханарг мила ву, кер ваханарг дегӀ кер даханарг вац шуна, олу цо. من أسره هواه. Шен дегӀан лаамна, шен дегӀан лаамна кер ваханарг, иза ву шуна бакъволу кер ваханарг, аьлла цо. Цунаха Шайхул-Ислам Ибн Таймия вай ма хаара набахти чохь валла а велла, набахти чохь дӀа а кхелхина. Шайхул-Ислам Ибн Таймия. И тӀаккха цунаха, и Ӏелимаш наха элчан ши суннат, элчан хилларг ду иза, Ӏелимаш нахана хуьлуша испытание ю иза. ТӀаккха Ӏелимаш наха олу, Юсуфан тӀехьаьжча иза дика саг вуй гуш хилла, оцу шина саго аьлла, цуьнца набахти чохь хилла волу шина саго аьлла, цуьнга тӀехьаьжча мухьсинах тера ву хьо аьлла. Мухьсинах тера ву, тхойшинна гӀенаш тида аьлла-кх цу шиммо цуьнга. И Юсуф набахти ша чу вуьллина аьлла ца Ӏаш, Юсуф шен болх дӀахьош хилла боху Ӏелимаш наха. Ша халонна тӀехь валлехь а даӀват дина боху цо цу чохь. И цу шиммо, قال أحدهما, и цу шинне гӀенаш а дуьйцу Дала Къуръан чохь. И хӀунда аьлча вайна ма хаара Юсуфана делла хилла долу караматашах карамат, иза гӀенаш тидар хилла боху. ГӀенаш тидар хилла боху. Иза цунна АллахӀ Дала делла хилла долу совгӀаташах совгӀат ду иза. И цунаха цу шайшинна гӀенаш тида аьллачул тӀаьхьа, цо цу шинне гӀан тидина а ца Ӏаш, ша даӀват дина цкъа хьалха, шайшинна иза мелла а ши тӀеверзийта а, ша дӀадуьйцург дош хийтийта а, цо хӀун аьлла цу шинге? Цу шиммо, цу шиннега сначала даӀват дина цо. Иштта АллахӀан бен Ӏибадат дан мегаш дац, яра ву кхара ву аша лелош дерг Ӏибадат, жӀаршин Ӏибадат дар ду со, цу Ӏибадатах гена ву со, сан дайша Дела цхьаъ веш хилла бу, аьлла, царна даӀват дина цо. Цул тӀаьхьа даӀват динчул тӀаьхьа билгалдаьккхина цо: со муваххьид ву, амма АллахӀ Дала шена делла ниӀмат ду, ша ти гӀенаш чӀогӀа а туьду, и гӀенаш тидар сов АллахӀ Дала карамат делла шена шушне хьан мел догӀуш долу ризкъа хьадалай ша хабар дийр ду шушне. И цу милла хьайогӀуш йолу тахана яр хир ю шуна, тахана яр хир ю шуна аьлла, дӀа хаам беш хилла боху цо цу шинге. Иштта набахти чохь волчу хенахь пайда баьхна боху цо, и набахти чу вуьллинера аьлла, кӀад ца велла, гӀел ца велла иза, и шен даӀват дӀахьош хилла боху иза. Оцу набахти чохь волушехь ша пайда дӀахьош хилла боху иза. И цу шиммо шайшин гӀенаш дийцина, цу шиммо цхьаммо ша коьрта тӀехь къаьркъа а эцна, вуьйцуш го ша, муха аьлла цо, «إني أراني أعصر خمرا», аьлла-кх, къаьркъа доккхуш гина шена шен гӀенахь аьлла. Вукхо шена коьрта тӀера хьозарша шен коьрта тӀехь вахьа а хевшина, шен коьрта тӀехь бепиг дууш гина шена аьлла. И цу шинне гӀенаш тидина цо, тӀаккха бакъдерг дӀа а дийцина, цу шиммо ма-дарри, ахьа хьо ваха а вахана, хьайн паччахьна къаьркъа гӀоттош балхахь хир ву, амма хьо хьала а уьллина, хьала а уьллина, хьан корта тӀехь хьозанаш хьан корта дӀабуур бу аьлла, хаам бина цо цу шинге. И цунаха шен даӀват дӀахьош хилла, и набахти чохь цунна хилла долу хьал а дийцина АллахӀ Дала цу сурат чохь, иза цу чохь хьахдина долуш ду. ТӀаккха и цул тӀаьхьа Дала хьахдо оцу шиннаха гӀенаш тидинчул тӀаьхьа, цу шиннех цхьаьнге аьлла-кх цо. И цо гӀан тидина долу гӀаннан царний цо хьо аравер ву аьлла хаам бина хилла цо цуьнга. И хьо аравер ву аьлла хаам бина цо, и аравер ву аьлла хетачуьнга аьлла-кх цо иштта: хьо араваьлча, со виц ма велахь. Хьахавелахь со, эланга, эла волчу хьахавелахь ша аьлла-кх цо цуьнга. И тӀаккха и АллахӀ Дала виц валийтина иза, виц а валийтина, виц велла-кх цунна Юсуф. Хьаха ца вина цо иза. Хьаха а ца вина цо иза, виц велла, и цунах цхьа а пайда ца баьлла, и цундела АллахӀ Дала цул тӀаьхьа а дуккха а шарш дегӀира цо набахти чохь аьлла. И АллахӀ Дала цхьаболчара олу Ӏеламчу наха, цо цуьнга иза дехна дера АллахӀ Дала хьийвина иза набахти чохь аьлла. Ара ца волуш, хӀунда аьлча цо цуьнга дехна, и как бы бахьана ду аьлла, цуьнга дехна цо иза, амма муха дийцча Ӏеламчу наха иштта бахьана дан мегаш ду олу, амма цо иза хьийвалар бахьана иза АллахӀан тӀе болх биллина Ӏад ца Ӏаша, и АллахӀе деха ца доьхуша, цо цуьнга иза хьахдар бахьана долуша, хьийвелла боху набахти чу, ворхӀ шо дехкина боху цо цул тӀаьхьа, цо цуьнга иза аьллачул тӀаьхьа. Цунаха и АллахӀан тӀе болх биллар, АллахӀан тӀе болх биллинчул тӀаьхьа бахьанаш лелада мегаш хилар Ӏеламчу наха далил лоцу цо цуьнга и хӀума алар. Иштта кху тӀехьа вай тоам бийр бу тахана, ира дӀа чекхдаккха ваьлча дукха деха хир ду яра. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.